Ishina nakutampa. Ishina. Ishina lyenu. Paul Kaoma. Nabatampa. Mulumbe watila ati ichalo chalyafya. Chalo chalyafya chaba ni nsoselo ya Yesu fwe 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 bachibemba. Abengi ababaike tabaishiba batila ichalo chalyafya. Mm. Kwaliyo abantu balikele ifi kwa wambwa na kuno kwa, kwa, kwa Kazembe. E kwalifwile umuntu umo. Ili abene ba muntu bakana ukuti awe twashike kuno tulesenda ikitumbi. Mm. Kitumbi basenda pakati ka mpanga ba, balatusha. Naona mayo na mayo yo ali nefumo ali imite efumo. Mm. Afuma kuno kumbele chikuya kula. Pakati ka mpanga bakumana. Napinga kitumbi. Ana mayo ali ali ikele kuti pa balipinga kitumbi na aloshepo. Ila balimye kitumbi na waima uwali munda ya, ya ula mwana kashi. Mm. Ewa ebo wali munda. Kitumbi echa ebo wali munda. Mm. Nga wafyalwa uikalanda ukabe chibulu. Ukamunefe chalo cha afya. Ana maono kuyaya nefumo lyakwe kumbi basenda bayashika. Na malaika inshiku shibili nokupapa papa. Ula mwana yekala fia ale nga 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 yalaikala leuti alani tata iyo chinshi mwana ni chibulu bagite emiti ya imiti ya chibemba Mm. yakana ala mfula ni chibulu alaenda ni chibulu ili afika apa pa miaka 4 5 Mm. abananko balamusenda mukuteo utukose mumbali ya ya ya, ya chipango nga filya bati otupa bati umwale kale otoni akoni kai kala kuli chibulu aba abalelanda babula basenda wetu ipe chibulu mm. eke tondolo batele ofine baade kanombe nkose baya ku kuteya mumpanga Mm. ile bakumba bakula balete emyando iyanama kwa chibulu kwaikatwe enama Mm. aba abalelanda bakulukwa enama ila ku mwando basenda ebepeyi chibulu tondolo banyina balamuma wilayako Mm. tekuti omfu abati anomba emyando impombo tweipaya kyachepa nomba ati mba amachinga kumpanga bayapinda olushito Mm. nefikulo bayimba bebaleya mwachibulu inama nayiwila abula Inama shani. inama Inama musango shani. mpelembe Oh. Mm. basenda bayalya mailo bayako ikisongo nawila mu buchinga bwa kwa chibulu Mm. aba- abalelanda basenda bayalya banyina bamuminapo tekuti omfwe tofine bepafye nama mali baipa empele insefu mu buchinga bwakwe babula Be- inyama sha ile shafula mbo umwana wa mfumu ngefili bamano nangu mwata kazembe Mm. umwana wa mfumu alikanje tewa poti kunyapa kumutengo kuli era machinga tabaleshika poa ilo batini nyomba ale ali poa ayawira umwana wa mfumu awira mu mu buchinga umwana kashi afwa tabwelele ulu- tabwelele iyo kawa mwana mfumu tayawira mu mpanga iyo basati ba- basanga mu mu buchinga nawira Ah, mwe bani ba- muno mushini bani bayimba machinga ati balumendo balya abachibulu ko kwasenda abati yo ichibulu buchinga kwa chibulu uyu ewipeye inama ewipeye umuntu basenda bati oh kuteni nyina wafyala chibulu nawile yale pamutika lamuchitangwa pino fini mu- kuchipango leo novolefwa ete ete ni lupanga kala chibulu mm. alichile fitondolo Mm. elyo ba- ba- lupanga mung'anda mulya ese bako- bakome nyina palya ele bati mm, awo kyachine balinjebele ati chalo kyalyafya tiyemo chibulu alanda chibulu alanda chibulu alanda. Cile lekeni nondolole. Abanandi twatampile ukuteya utoni, fyonse ifyoni balenjibila. Pa kuteya imyando, abanandi abalanda balenjibila, nebo nshalelanda. Elyo twakulumba twaimba amacinga kulya, nebo ndepa fye na ati balalye na muno mushi. Inebo njipaya abanandi tabepa nangu kamo. Elyo no mwana wa mfumu afwile, bucinga bwa kwa uyu emufwile umwana wa mfumu. Yakwalanda ecibulu alanda, yaku cibulu alanda, cibulu alanda, cibulu alanda. Kashi twendeni uko twaimba amacinga, nje balangilila abene bayeshininkisha. Aye ibumba lyonse lyaima. Ubu bucinga bwa kwa nani ati bwandi, ngobu ati bobe, ngobu ati ni uyu, ngobu ati ni uyu, ngobu ati bobe, ngobu mbufwile mwana wa mfumu ati ni uyu. Baba na kumushi balabwela. We mfumu umfwa, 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 umfwa. Ubucinga bufwilemo umwana obe. Ubucinga bwa kwa ni uyu. E bufwilemo ubucinga. Epa fwe mulumbe wakwe bati ichalo kanshi ichalo chalyafya.